Bonjour, dans cette capsule, vous allez apprendre à calculer une intégrale et nous allons définir la notion d'intégrale pour une fonction continue de signe quelconque. Au début de ce chapitre, nous nous sommes intéressés à l'aire située sous la courbe d'une fonction continue et positive. Nous avons appris que l'aire colorée en jaune sur ce dessin peut être notée de la manière suivante: intégrale de a à b de f de x dx. Un peu plus tard, avec le théorème fondamental de l'analyse, nous avons vu qu'il y avait un lien entre la fonction r sous la courbe et la primitive de la fonction f. C'est ce théorème qui va nous permettre aujourd'hui de calculer de manière générale l'intégrale d'une fonction. Voici donc la propriété qui explique comment calculer cette intégrale dans le cas d'une fonction positive pour commencer. Soit donc f une fonction continue et positive sur l'intervalle ab, alors l'intégrale de a à b de petit f de x dx est égale à grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive quelconque de petit f sur ab. Dans le cadre des exercices, nous adopterons la notation suivante: intégrale de a à b de petit f de x dx égale à grand F de x calculé entre a et b égale à grand F de b moins grand F de a. Remarquez cette nouvelle notation qui signifie tout simplement calculer grand F de b moins grand F de a. Avant d'effectuer la démonstration de cette propriété, je vous propose de voir comment nous allons nous en servir dans le cadre d'un exemple. Je souhaite calculer l'intégrale de 1 à 2 de x dx. Graphiquement, il s'agit tout simplement de l'aire colorée en orange. En comptant les carreaux, on s'aperçoit que cette intégrale doit être égale à 1,5 unités d'aire. Vérifions cela par le calcul. L'intégrale de 1 à 2 de x dx est égale à la fonction 1 demi de x carré prise entre les bornes 1 et 2, car il s'agit d'une primitive. On calcule, on obtient donc 1 demi de 2 au carré moins 1 demi de 1 au carré, ce qui fait 1 demi de 4 moins 1 demi, on obtient 3 demi. Ainsi, cette propriété va nous permettre de calculer de manière très générale des aires sous des courbes. Démontrons maintenant cette propriété. D'après le théorème fondamental de l'analyse, la fonction grand H définie sur l'intervalle AB par h de x égale à intégrale de a à x de f de t dt est une primitive de la fonction petit f sur AB. Il s'agit même de l'unique primitive de f qui s'annule en a. On sait aussi que si f est une autre primitive de petit f, alors il existe une constante c telle que grand f de x est égal à grand h de x plus c pour tout x appartenant à AB. Calculons alors grand F de b moins grand F de a. Cela fait h de b plus c moins h de a moins c. Comme h de a est égal à 0, cela donne h de b. Ce qui achève la démonstration car h de b est exactement le résultat attendu, intégrale de a à b de f de t dt. Pour finir, voici une définition. Nous allons donner un sens à l'intégrale d'une fonction de signe quelconque. Par extension, pour toute fonction f continue de signe quelconque sur AB, on décide de poser intégrale de a à b de petit f de x dx égale à grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive quelconque de la fonction petit f sur l'intervalle AB. Pour l'instant, nous n'avons aucune idée de ce que cela représente graphiquement. Nous avons juste décidé de la définition comme le calcul grand F de b moins grand F de a. Bien entendu, dans le cas d'une fonction positive, cette nouvelle définition de l'intégrale coïncide avec celle donnée au début du chapitre. C'est la propriété précédente qui l'affirme. Enfin, cette définition est bien indépendante de la primitive choisie, car deux primitives d'une même fonction diffèrent d'une constante. Voilà, cette capsule est terminée. À bientôt.